Ukumiswa ngxi kweentshukumo kweli kuthibaze yonke imibhiyozo yabemi beli loMzantsi Afrika nanjengoko izolo abemi beli bebebhiyozela usuku lwenkululeko. Amagqala alwela inkululeko yelilizwe avakalise indlela ayazi ngayo imiqathango yokuvalelwa nanjengoko uninzi lwawo laluselivalelweni. Ayililo usuku oluqhelekileyo lokubhiyozela kwenkululeko kweli. Akukho mibhiyozo, akukho mntu ubonakalayo ezitalatweni kwaye kukhalibhungane nakwindawo zokutya. There is no person who does not want to return to work and to normal life. There is no company that does not want to reopen its doors for normal economic activity. Into engakhululeki ayiyonto intsha kwaba bavalwe ngexesha calucalulo. What was in fact important in that particular context whilst the police came at night to take you out for interrogation. Within the day, then you had to decide on yourself to develop a program or routine. But it was really a situation where one needed to adapt. Kodwa imeko abaphantsi kwayo kungoku iphantsi yabufana nale ngethuba besilelo lenkululeko ngalo maxesha. One need to understand this is in fact for the collective. What I mean by that, it's for the country and for all of us as a society to survive. Ululamile Mathe wayebanjwa Robben Island ngonyaka 1976. Uthi amxhalabisa indlela isizwe eMzantsi Afrika esililo. Kubuhlungu kakhulu kaloku ushiya abantu abathandayo ube kwindawo ongenakwazi uba ne-movement ofuna ukuya kuloo ndawo ufuna uya kuyo ngenxa yokuba uvalelekile. Uluntu lwaseBhayi luthi lunethemba lokuba izinto zokuguquka xa liphela ixesha lokumiswa ngxi kwezinto. I-freedom sifumene zawuyacinga ngoba kwelicala lepolitiki kodwa zininzi izinto ezingekho free kuzo especially kwelicala lezomnotho. Abantu balinde ngexhala ukuva imiqathango level 4 ekulindeke kuba ichazwe kule veki. Dungleratu Fekisi kwindaba ze SABC eBhayi.